Tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna tahan sulle rääkida ühest kährikust, kellega kohtusin Eestimaa metsades. Tema nimi oli Kalle ja ta oli üks kõige rõõmsameelsemaid loomi, keda ma olen kohanud. Aga siis juhtus midagi, mis pani Kalle mõtlema, mida tegelikult tähendab lubadus. Kuula nüüd. Kalle kährik oli metsas tuntud oma hea tuju poolest. Ta naeratas alati, tervitas kõiki ja oli valmis igale poole minema, kus midagi põnevat toimus. Kalle on nagu päike, ütlesid loomad. Alati rõõmus, alati valmis seiklusteks. Ja see oli tõsi. Kallele meeldis lõbus olla. Talle meeldis joosta, ujuda, ronida ja mängida. Ta ütles alati jah igale kutsele ja igale ettepanekule. Ühel sügisel tuli Kalle juurde vana Meeri Mäger. Kalle, ütles Meeri, mul on sinule palve. Ma pean homme minema teisele poole metsa oma õe juurde. Ta on haige ja vajab abi. Aga mu väike lapselaps Miia jääb üksi. Kas sa saaksid teda valvata? Ainult üks päev. Muidugi, hüüdis Kalle rõõmsalt. Ma tulen hommikul su uru juurde. Sa võid muretult minna. Meeri naeratas kergendatult. Aitäh, Kalle. Miia ootab sind. Ma rääkisin talle juba, et sina tuled. Ta on nii põnevil. Sel õhtul läks Kalle metsa äärde, kus jänes Joosep korraldas suurt sügispidu. Kalle, hõikas Joosep, tule homme ka. Me teeme suure korvpallimängu. Kõik tulevad. Muidugi tulen, ütles Kalle. Ta oli juba unustanud, mida ta Meerile lubas. Järgmisel hommikul ärkas Kalle hilja. Päike paistis ja tema sõbrad kutsusid teda juba. Kalle, Kalle, tule mängima! Kalle hüppas üles ja jooksis sõprade juurde. Nad mängisid korvpalli, ujusid ojas ja sõid maitsvaid seeni. Kalle naeris ja naljatas terve päeva. Alles õhtul, kui ta väsinud koju läks, meenus talle midagi. Miia. Meeri urgu. Lubadus. Kalle süda vajus. Ta jooksis nii kiiresti kui sai Meeri uru juurde. Kui ta kohale jõudis, oli juba pime. Uru ees istus väike Miia. Tema silmad olid punased nutust. Ta oli hirmunud ja kurb. Miia, hõikas Kalle. Mul on nii kahju. Miia vaatas teda. Sa lubasid tulla. Vanaema ütles, et sa tuled hommikul. Ma ootasin sind terve päeva. Ma arvasin, et sul juhtus midagi halba. Kalle ei teadnud, mida öelda. Ma unustasin, sosistas ta. Miia silmad täitusid uuesti pisaratega. Sa unustasid mind. Just siis tuli Meeri tagasi. Ta nägi Miiat nutmas ja Kallet süütundega seismas. Mis juhtus, küsis Meeri. Kalle ei tulnud, ütles Miia vaikselt. Ma olin terve päeva üksi. Ma kartsin. Meeri vaatas Kallet. Ta ei olnud vihane. Ta oli kurb. Ja see oli veel hullem. Kalle, ütles Meeri, miks sa ei tulnud? Ma läksin sõpradega mängima. Ma unustasin. Meeri vaikis pikalt. Siis ütles ta. Kalle, kas sa tead, miks ma just sind palusin? Kalle raputas pead. Sest ma usaldasin sind. Kui sa ütlesid jah, siis ma uskusin, et võin su peale loota. Ma läksin oma haige õe juurde kerge südamega, sest ma teadsin, et Miia on turvalistes kätes. Lubadus, jätkas Meeri, ei ole lihtsalt sõnad, mis suust välja tulevad. Lubadus on vastutus. Kui sa lubad midagi, siis keegi teine teeb oma plaanid sinu lubaduse põhjal. Kui sa ei pea lubadust, siis sa ei reeda mitte ainult oma sõnu, sa reedab inimest, kes sind usaldas. Kalle tundis, kuidas pisarad silmi tõusid. Ma ei mõelnud nii, ütles ta. Ma lihtsalt unustasin.
Kas sa oleksid unustanud, kui see oleks sulle oluline olnud? Küsis Meeri. Kalle vaikis. Ta teadis vastust. Kui korvpallimäng oleks olnud tema jaoks tõesti oluline, poleks ta seda unustanud. Ta unustas Miia, sest ta ei mõelnud Miiale piisavalt. Mul on väga kahju, ütles Kalle. Miia, Meeri, mul on tõesti väga kahju. Kahju tundmine on algus, ütles Meeri. Aga sõnad ei paranda seda, mis on tehtud. Ainult teod parandavad. Sellest päevast alates muutus Kalle. Ta ei öelnud enam jah kõigele. Enne lubamist mõtles ta, kas ma tõesti saan seda teha? Kas ma tõesti tahan seda teha? Ja kui ta lubas, siis ta pidas oma sõna. Alati. Ta kirjutas lubadused üles kivile oma uru ette. Iga hommik vaatas ta neid. Need on inimesed, kes minu peale loodavad, meenutas ta endale. Kuu aega hiljem tuli Meeri uuesti Kalle juurde. Kalle, ütles ta, mu õde on tervenenud, aga ta tahab mind näha. Kas sa... Meeri peatus. Ta ei julgenud küsida. Kas ma saaksin Miiale seltsi pakkuda? Lõpetas Kalle tema lause. Jah, ma tulen homme hommikul ja ma tulen kindlasti. Meeri vaatas teda uurivalt. Kuidas ma tean, et seekord... Sest ma olen õppinud, ütles Kalle. Lubadus on vastutus. Ma ei ütle enam jah, kui ma ei kavatse seda sõna pidada. Aga kui ma ütlen jah, siis võid sa minu peale loota. Järgmisel hommikul oli Kalle Meeri uru juures enne päikesetõusu. Miia ootas teda. Kalle, hõikas Miia, sa tulid? Ma lubasin, ütles Kalle, ja lubadusi tuleb pidada. Nad veetsid koos imeilusa päeva, mängisid peitust, otsisid värvilisi lehti ja tegid lehtedest kunsti. Kalle rääkis Miiale lugusid ja Miia naeratas terve päeva. Kui Meeri õhtul tagasi tuli, leidis ta nad lehekunsti kõrvalt magamas. Mõlemad rahuliku naeratusega. Aitäh, Kalle, sosistas Meeri. Kalle ärkas ja naeratas. See oli minu au. Ja ta mõtles. Usaldus, mis oli katki läinud, oli hakanud paranema. Üks lubadus korraga. Jah, väike sõber. Kalle õppis midagi väga tähtsat sel sügisel. Lubadus ei ole lihtsalt sõnad. Lubadus on vastutus. Kui sa lubad kellelegi midagi, siis see inimene loodab sinu peale. Ta teeb oma plaanid, mõeldes, et sina pead oma sõna. Enne lubamist mõtle alati, kas ma tõesti saan seda teha? Kas ma tõesti tahan seda teha? Ja kui sa ütled jah, siis pea oma sõna. Alati. Kalle elab ikka veel samas metsas. Ta ei ole enam kõige rõõmsameelsem loom. Ta on kõige usaldusväärsem loom. Ja see on palju parem. Aga nüüd on aeg magama jääda. Homme räägin sulle uue loo. Head ööd, väike sõber. Maga hästi ja hoia oma lubadusi. Sinu Palingu.